Вай мехка хозагӀча юртех цаӀ я Аьлий-Юрт. Из дӀанийсъенна я Магас шахьара юхе. Укхаза 10 эзар гаргга саг вах. Фабрикашка, заводашка, администраце, ишколашка, берий бешамашка, культура цӀеношка, тайп-тайпарча Ӏаьдала балхашка цӀагӀа багӀараш юртбоахаме ба укхаза къахьегаш бола нах. Эггара доккхагӀа дола ираз шоаш долчух хам беш, цох беркат эцаш бола бахархой ба. Керда дукха ха яц, юрт Ӏайла дукха ха яц. Юрта эггара хьалха хьабоагӀаш бола нах СурхотӀа тӀара хьабаьхка нах ба, СурхотӀа тӀара родина йолаш нах ба. Тха даь-да СурхотӀа ваьв хьатоане, тха тӀоамари пхи воӀ хиннав, цу пхе воӀа хьа мел даьнна адам СурхотӀа даьд. ТӀаккха юха тахан укх метташка чу Ӏаьлий-Юрт Даьла кхел хинна, Турпал-Ӏаьлий цӀерагӀа юрт Ӏоилла тахан, масса долаш дола тайпаш вӀашагӀкхийтта тахан барт болаш, цхьоагӀо йолаш укх юрта дахаш да. ДӀаюха, дий хьона, арадала йиш йоацаш, наха дӀахаза йиш йоацаш хӀама хинна дац укхаза. Мелкий цхьа кӀезиг-кӀезиг хӀама доацаш моттиг хинна яц дунен чу. ТӀаккха хӀанз ер хинна йоацаш, укх мехка хинна йоаца паргӀато я вайна, нах дӀачубига ер дом культуры яхаш йола хӀама, культура яхар фуй? Адамий вай хьаьша цӀа да-кх из. Юрта хьаьша цӀа да-кх из, хьа мел воагӀа саг цӀагӀа чукхийла мича воал. Укхаза хьаьший хьабоагӀаш, школе дӀабугаш, школе дий цига берашта юкъе волча чукхувлаш, аракхувлаш, ара охрана этте, хала хьаьший дӀаберзабеш моттиг хиннай тха. Садик яха хӀама укхаза фу хайна дац. ХӀанз укхаза Ӏайла йоккха, дий хьона, объект шиъ садик я, Дала мукъалахь, хьаяь новый хӀанз хьайийлла школа я. Тоани Ӏо яхаш гимнази я. Тхона эггара чӀоагӀа эшаш дар ер дом культуры дар. Укх ара юкъе тахан Дала тхо вӀашагӀтоха, бусалба динца дола хӀама укх чу оаха дувц, юрта эшаш дола хӀама укх чу оаха дувц. Наьха хьашташ кхоачашде, уж дагабувла, тайп-тайпара мероприятеш дӀакхахьа, халонаш юстарйоахаш, 2018-ча шера укх хозача юрта йисте айеннача метте халкъа проектах «Культура малой Родины» оалача программах культура цӀа хьалдаьд. Лоаттача хана кхувш боагӀарий начӀал гучадоахаш, хила ма езза программа кхоачашъеш дӀахьош ба болх. ЧӀоагӀа лерхӀаме да ала, уж кружокаш тхоцига, дукха бераш тхоцига хьаухь. Уж кружокаш хьалха латташ, уж, царца болх беш бараш ба, шоай болх беза безаш, шоай болха баша башаш, уж бераш дукха дезаш, царца цхьана болх бе ховш, иштта болаш бола хьехархой. Бераш вай ма оалий халхар, фу де деза халхар, тхо царех артисташ де дахкац, из уже цар шоай выбор я. Но керттера латтар фуд, уж бераш могаш хургдолаш, уж бераш походка хоза хургйолаш, осанка хоза хургйолаш, уж бахар хоза хургдолаш, бар хоза хургдолаш, эрсий меттала аьлча, здоровое поколение оал. Цудухьа из эшаш я. ТӀаккха цхьаькха я вокального мастерства яхаш кружок. Из цунца болх беш, цу берашца болх беш я Бекова Хадижа яхаш йола. Народный артист, заслуженный артистка я из вай республике. Цо из чӀоагӀа белгалдаккха деза, хӀана аьлча берашта дыхательная система мишта хьалхадоахаш царца цхьана, риторика, дош мишта ала деза, из моттиг я. Цхьаькха я декоративно-прикладное искусство яхаш кружок. Цунца царца цу берашца болх беш я вай член Союза ремесленников республики йолаш Мака Дудуркиева яхаш. Ший болх чӀоагӀа безаш я, ший болх ховш из а я. Дукха бераш кулг говзал Ӏомаяьй, кулг говзал Ӏомаеш латт, е царна тега хов, царна тайп-тайпара хӀама хьаде хов шоай кулгашца. Тха кружок я, театрон яхаш кружок, театральный кружок я из. Из кружок Хади Махмудовна яхаш я тха, Евлоева. Цо фуд белгалдоаккхаш цу кружока? Аз ма аллара, риторика, нийса дош алар, эрсий меттала, гӀалгӀай меттала байташ ешаш, тайп-тайпара постановкаш еш, из чӀоагӀа эшаш да, из чӀоагӀа лерхӀаме да. Из деррига сен эш, вай хьахулаш йола тӀехьарена, царна, уж цогӀа всесторонне развитый нах хургболаш, массадолча хӀаман сакхетам болаш хургболаш. ТӀаккха цудухьа эшаш да из мел дола хӀама. ТӀаккха хоза деций тахан туха дукха премьераш хул тха, спектаклаш бехке, артисташ выступать ду, цирк ду выступать, кхычахьа дӀабаха ца безаш, кхычахьа билеташ ийде ца дезаш, укхаза хьабехка шоай берашца ноаной а дай, салли дӀаболх. Иштта дукха открытый мероприятеш хул тха. Хьалхара тхо нийсденна кружоке вай мехкарча ремесленникий союза доакъашхочунца Дудартнаькъан Маккаца декоративно-прикладное искусство оала кулг говзал Ӏомаеш къахьегаш бар дешархой. Хьехархочо боккхача безамца къахьегал гуш дар. Хана йоахал цо ший мо говзанчаш кхебарг хилар шеко яц цу профессех. ДӀае, дӀадика эц, бадар аьлча. Хоза чам болаш, хоза болх бу акхар. Вам 15 саг ва вай, но фу тхой хьона, цхьа с первой смены, второй смены ма йий школе, ераш первой смена бараш ба. А второй смена иштта тхоашта с 10 иштта хьаюах цар занятеш. Массахана вӀаштӀехьадоал, цар вӀаштӀехьадоалача хана хьайзадоах цар занятеш. Акхар, до, цига бӀарг ма гой вайна, акхар баь болхаш, деррига болхаш, бераш даь болхаш да. Мах баккха, тха наха уж юах, до, цига бӀаргагуш ма йий уж хӀамаш, до. Уж абу бераш яь хӀамаш я, ма латтараш. Безам болаш хӀама ма хилаш, родителаш раьза болаш, баркал яхаш. Дом культуры долаш тхона болх ба, иштта бераш цхьана болх бе чӀоагӀа хоза хеташ я со, иштта дӀахьеха, сайна ховш дола хӀама акхарна дӀахьеха чӀоагӀа дика болх ба ер, ер йолаш. Вязать де Ӏомаяьй со, кхыча бисерах хӀамаш Ӏомаяьй, фоамиран зизаш де. Дукха йий хьо укхаза? 3 шу да. 3 шу да. А новкъостал дой, а хӀамаш дигаш новкъостал дой? Ду, ду, цӀагӀа. Сайна могар хьаду. Айша, тӀехьа фу Ӏомаде безам болаш ва? Фу Ӏомаде безам ба? Инстинкт. Из мо хӀама. Ха дӀа мел йода, моллагӀа йола гӀишлош тишлу. Уж эргаяхара йола программаш кӀезига яц паччахьалкхен. Керда хьалдеттача санна да ер цӀа яхаш белгалду дегагӀа къовлаш йоацача кулгалхочо ГӀанажнаькъан Мадинас. ХӀаьта чӀоагӀа тишъеннаяр тха ер гӀишло. Деррига плитка Ӏояьннаяр лагӀа тӀара, пенаш ийттадар. ТӀаккха тха болх беш цхьа светацара гӀулакх чӀоагӀа, иштта, дар тха дика доацаш. ХӀанз ер проект я, федеральный проект я, партийная «Культура малой Родины». И в рамках этого проекта тхона капитальный ремонт яьй. Дика яьй, в срок яьй, бакъдар аьлча, шоана муга хоза пенаш, нийса дар, цун хьокхаш йола хӀама лард тӀахьакхар, пропитка яр, лагӀаш тӀара плитка тохар, свет тоаяь, наӀараш хийца, ламинат хийца, тӀаккха частично цхьацца тха уборни моттигаш тоаяь, дукха болх баьб укх чу. ТӀаккха ала безам бар са, из болх лард тӀа баьб, тӀахьажа ца везаш, тӀехьленна баьб. Цудухьа баркал ала ловр сона из баьча подрядчика. ШозлагӀа да, вай берашта Ӏомаде хӀама да из. Вай культура хар да. Шо хьачудоалаш бӀарга ма яйрий шоана цига латташ йола музей. ТӀаккха из музей вай даьша, вай ноаноша леладаь хӀама да из, цу чу дар кхабилгаш, из дӀанахьара ена хьаена яц, уж наха лелаяь хӀамаш я уж, юрта баьхача наьха, вай дай, вай ноаной, аз ма аллара, цхьацца йола хӀамаш Сибрех Ӏобахийта нах, цар цигара цӀаена я. ТӀаккха геттара цхьа иштта еза я тха из хӀама, хӀана аьлча бераш хьадехаш цецбаьлча, цу хӀамах хьежаш хул, тӀаккха оаха дувцачох чӀоагӀа ладувгӀаш хул. Иштта кхебе беза аьнна хет сона вай хьайоагӀа, вай тӀехьле. Представители исполнительной власти, законодательной власти хаттар де юртарча наха, ер мишта да, ер иштта хила дезаш да, жоп дала хаттар де моттиг я, Ӏоха моттиг я. Хьалха из моттиг яцар школашка да, иштта хьабехка бола хьаьший, администраци иштта бахе боагӀар. Укхаза Ӏоха моттиг я, йистхила моттиг я. Встреча со знаменитыми людьми. Тха юрта физкультурно-оздоровительный комплекс имени Лейлы Албогачиевой. Цу чу дукха спортсменаш, именитый спортсменаш ба. Царца оаха хоза болх бу цхьана против наркомании, против этих психотропных средств вай молодёжь, царех оберегать де, царна йиш йоацилга уж хӀамаш леладе, дукха мероприятеш проводить ду оаха. ТӀаккха встреча с участниками СВО. Из моттиг я хӀанз тхьовра тха цига укхаза болх беш вола Евлоев ва. ТӀаккха цу Осман ва, звани енна ва из СВО цига чу, хӀана, орден енна ва. Уж мо кегий нах хьа а бехаш, цӀабехкачул тӀехьагӀа, школашкара кегий нах вай хьакхувлаш йола тӀехье хьа а бехаш, мишта хиннад, фу хиннад, эрсий меттала аьлча, патриотическое воспитание оаха, оаха цох белгалъю. Шин бетта дӀадихьад гӀишлон балхаш. Подрядни организаце болхлой дӀадахача шера чантар бетта 25-ча дийнахьа йиллача хана йисте баьнна, чӀоагӀа тешал деш, гаргарча хана моллагӀа эргаяьккха хӀама хуле, ТӀоарг хиларах тешал деш кулгязъяьд. Кераста шера цӀенача хозача гӀишло чу дӀадоладеннад кружокаш. Наьха вӀашагӀкхетараш, юрта эшаш дола хӀама дувца, дӀакхайкаде чоалхане хиннараш юстардаха аьттув баьннаб. Укх чу освещение, сантехника, полностью ийнаш ламинат в кабинетах. ТӀаккха пенаш дар тха, деррига трещинаш а яр, вийлха дар, блоках хьалеттае и постоянно трещинаш ле. Строительный, вот баьхка болхлой бий строителаш, чӀоагӀа дика качественно дика болх бар цар. Полностью шоаш хьадаьр дика дар, бакъдар бакъдолча хила деза. Даже дӀаяхийта материал дикагӀа яр дӀа а йохийташ, къахьийгар цар. Цхьацца, ну, хӀанз зали, кхыдари, зал пенаш тоадар цар, освещение полностью. Освещение дӀаяьннаяр тха. Даже аварийный тӀа а яр тӀехьа дий хьона лампаш яга йоацаш яр. Зала чу полностью освещение из дар цар, сцена из дар полностью по новой переделать дир, и пенаш полностью трещинаш дӀа а йоахаш, полный ремонт дир цар. Кабинеташка иштта мо дий хьона трещинаш дӀа а йоахаш, ламинат долаш, басар хьокхаш пенашта по новой дий хьона. Полностью кабинеташ кийчъяьр. Арахьа, ара, геттара чӀоагӀа ирча даьнна, хо дер тха геттара чӀоагӀа ирча даьнна. ЛагӀа. Эггара хьачувоагӀаш лагӀа е пандус е. Еррига плитка хьалъяьнна чӀоагӀа ирча даьнна. Хоза дика йола плитка тӀа дика тоадар цар, лагӀа тоадар, из котельный дӀачудода лагӀа ирча даьнна дар. Дика болх бар цар, качественно дика болх бар. Тхоайча наха. 25 декабря йистебаьлар уж. Ремонт яь. Очередь хьал ирча дар. Ирча дар, пенаш лелха дар. Анда латт операторский, цун тӀехьашка гӀолла йоккха шера трещина йодар. Укх пена хӀанз с левой стороны бола пена, прямо по центру ши трещина яр. Освещение яцар укх чу, дӀаяьннаяр освещение. Перегореть яь полностью лампаш. ТӀаккха сцена, они по новой полностью потолок подшили. Полностью потолок подшили. И сцена шозза фаттан хьакхаш цар. Даже прошли специальным этим. По новой лак хьакхаш, кечъяь сцена Ӏооттаяьр цар. Е, дика, дика яр сцена, къамаьл дац, дика тоаяьр цар ер. Хорошо они сделали, шоаш хьадаьр дика дар, тхоайча наха. ХӀаьта шо раьза долаш да-кх ер масала? Тхо раьза долаш да, къамаьл дац, ремонт дика яр, капитальный ремонт они хорошо сделали. 200 сага лаьрхӀа я актовый зал, укхаза паргӀата моллагӀа йола мероприяти дӀайихьа аьттув боал. ХӀаьта къоастаяьча ханашкахь вай мехка халкъа артист, ГӀалгӀайче цӀи йолча ансамбла доакъашхочо Дасхой Адама берашта халхар Ӏомаду. Дукха фестивалаш хул вай республике. ТӀаккха цхьацца фестивалашта участвовать ду оаха, призовой моттигаш яхай оаха, первый, второй, иштта вай къаман культура, масала, вай тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьен кердайоахаш, дӀахьехаш, иштта цхьацца болх беш да-кх тхо укх чу. Из декхараш кхоачашде паргӀато йий укх чу? Даьллахьа, паргӀато я дика, бакъдар аьлча, эшаш я ер. ХӀана аьлча, юрта бахаш болча наха, уж тӀехьа тӀайоагӀа вай тӀехье, цхьан тайпара цхьацца хӀаманца заинтересовать даь, цхьацца хӀаманца Ӏа из дӀа ца йолийча, как-то потеряться ду цар. Цудухьа ер дика хьайийлар, Дала сагӀа долда ер хьайийлачунна, масала, тӀехьа къахьийгачунна ер хьайийла. Ер чӀоагӀа лерхӀаме эшаш объект я, юртарча наха хӀаьта я, укх чу паргӀато хӀанз шоана ма гурра, после ремонта я ер тхона, полностью обновить даь пенаш да, сценаш еряй, лак хьакха, полностью покрытие новое, масала, дехьа-сехьа кабинеташ тоаяьй тха, чӀоагӀа паргӀато я укх чу хӀанз. Отопленицара хӀама, лагӀа-дара, плиткера, иштта мелочь хӀама дика меттайоалаяьй тха дика хӀанз. Духхьал ший хана хьавоагӀаш болх бе мара кхы хӀама ца эшаш. ХӀара культуран цӀеношка хила йоагӀа библиотекаш. ХьалхагӀа моттиг ца хилар бахьан долаш из гӀулакх ледара хиннад. ХӀаьта таханарча ден укх юртарча моллагӀча сага шийна лоӀам бола книжка деша аьттув ба. 2018-ча шера денз укх чу хьаштагӀа здани чу да, укх помещени чу. Новое здани дика яр ер. Керда поступленеш хул тхона, керда книжкаш кхоач тхона шера, ну, бетта шозза-кхозза книжка да тхона, новые книжкаш. ЧӀоагӀа хоза яр тха здани тхо хьаштагӀча, хӀанз полностью ремонт яьй тхона укх чу. Ремонт яь геттара кердадаьннай тха помещени, зданеш, геттара хьона хоза хиннай тха хӀанз ремонт яьчул тӀехьагӀа. Иштта шоана гуш тайпара юрта цаӀ мара яц библиотека, школашка тхо цхьацца библиотека. А так это юрта библиотека, сельская библиотека. Дешархоша ух тха цига хьа, читателаш ба тха. Дукха читателаш, школьникаш ба тха. ЗӀамагӀчар дукха дешаш? ЗӀамагӀа бараш ух, ну, боккхагӀбараш дукха ух тха цига. 10-й, 9-й, 11-й класс бараш ух тха цига. Кхы студенташ ух. Читать болаш ба тха чу, книжкаш хул тхона, керда книжкаш. Акцент, эггара дукха книжкаш хул тхона, вай гӀалгӀай краеведчески литература дукха хул тхона поступленеш. А так поступлени хул тхона. Дукха дешараш гӀалгӀай книжкаш да дий? Дукха дешараш краеведчески гӀалгӀай книжкаш да, но студенташа дешараш почти шоай профессега хьежжа книжкаш да тхона студенташа дешараш. А так цхьацца справкаш выдавать ду-кх, цхьацца шоана шоай язъеш материалаш хьабехкаш да, книжный материал е газета материал, журнал материалаш предоставить ду-кх тхоай читателашта. Это болх хьабе паргӀата моттиг йолаш я больнице? ЧӀоагӀа хоза я тха моттиг, болх хьабе моттиг хоза я тха, керда я, фу оал цох, новое помещение я, хоза ремонт я. ХӀанз хьалха тхо хиннача помещенеш, бакъдар, сырость яр тха, чӀоагӀа сырость помещение яр тха, тхо хинна помещение. ХӀанз помещение, помещение сырость хинна яц, хоза я. Ремонт я, постоянно кулг тӀалатта хургья-кх ремонт елга. Сырость яц тха укх чу, книжкаш хоза, оттаеш книжкаш латташ да, далхац далхаш. Из хӀама чӀоагӀа дикка аьттув баьннаб тха, бакъдар аьлча, помещение новое хьаярах, вон массанена кулг тӀалоаттар укх помещенен. Кулг тӀалоаттар хургда-кх иштта, хоза йолга, сырость йоацилга. Ха дӀа мел йода, кхы а дукхагӀа керда гӀишлош хьалъеш, хозлуш, тоалуш хилба вай мохк, иразе хила, ГӀалгӀайче.